Hola a todos y todas, hoy os traigo un unboxing. Es de un libro que me ha llegado de Editorial Anticipada. Os dejaré la página web aquí abajo en la descripción. En este caso me llega de Penguin Random House. La verdad es que suelen llegar los libros bastante rápido, en menos de un mes desde que los pide suelen llegar. Y bueno, tenemos aquí el libro, que es La hermana perla, de Lucinda Riley, la historia de Cece, tapadura, de Plaza & James. Vale 19,90. Y bueno, dice: siete hermanas, siete destinos, un padre con un pasado misterioso. Seseda Bliss nunca ha encajado en ningún lugar. Tras la muerte de su padre, el misterioso multimillonario Passalt, que adoptó a las seis hijas en distintas partes del mundo, se encuentra en una encrucijada. Ha dejado la escuela de arte y su hermana Star se distancia de ella para perseguir su sueño. A la desesperada decide huir de Londres e indagar sobre su pasado. Las únicas pistas que tiene son una fotografía y el nombre de una mujer pionera que vivió en Australia hace un siglo. De camino hacia Sydney se detienen en un único lugar donde se ha sentido ella misma, las playas de Krabi, en Tailandia, un rico paradisíaco en el que conoce al enigmático Ace. 100 años antes, Kitty McRae, hija de un reverendo de Edimburgo, viaja a Australia como dama de compañía de la acaudalada señora McCrombie. En Adelaida, su destino se ve unido a la rica familia, incluidos los idénticos, aunque muy, muy diferentes gemelos, el impetuoso Drummond y el ambicioso Andrew, heredero de una importante fortuna en la industria de la perla. Cece descubrirá el nexo con Kitty y su creatividad responderá a la energía de los polvorientos planicies australianas, lugar que le ofrecerá una sensación de pertenencia y un hogar, algo que creía imposible de encontrar. Bueno, es un libro que tiene muy buena pinta y que me leeré en cuanto pueda. Y hasta aquí el unboxing. Como siempre, espero que os haya gustado el vídeo, que le deis a me gusto, suscribáis a mi canal y lo compartáis en todas vuestras redes sociales. Y muchísimas gracias por estar ahí.